relay headlamp dan tujuan lokasi di wiring diagram. Di mana di wiring diagram di headlamp ada di kode nomor sirkuit 90 certit di diagram. Nomornya di posisi headlamp. Dan di sini relay box A104 dan untuk relay headlamp relaynya low ada di A08X dan yang relay headlamp yang high A09X. Ya. Nah, saya ambil relaynya untuk pengukuran dan timbangan. Relaynya ini. Untuk pengukuran tegangan